usted aquí en nuestro hotel 5 estrellas. Anteriormente usted ya está reservado aquí con nosotros o es la primera vez. Es la primera vez, se nota. Mire, yo dudo mucho que usted pueda pagar la estadía en este hotel. Aquí al costado hay uno bien baratito por si gusta. Sí. Usted sí puede pagar este que ya sabe que se lo han recomendado. Bueno, entonces vamos a comenzar. Necesitaría por favor que me brinde usted su DNI para poder hacer el llenado de sus datos. Ay, qué nombre tan largo. 3 nombres. ¿Por qué le han puesto 3 nombres? Se nota que ya está viejito. Viejita. Su DNI. Ok, su fecha de nacimiento. Sí, se nota que está viejita. Bueno, aquí tiene. Bueno, vamos a continuar con la reserva. Lamentablemente tengo que gastar mi saliva para poder darle la información a usted. A pesar que todo está en nuestra página, seguro no le gusta leer, ¿verdad? Bueno, para comenzar, ¿cuántos días usted quiere quedarse aquí con nosotros? 3 noches. No le alcanza para quedarse una semana, ¿verdad? Bueno, eso es una pregunta nada más. Ok, 3 noches. ¿Viene usted acompañada? ¿Va a venir acompañada o acompañado con alguien? Una persona más, ok. Bueno, pues para comentarle, tenemos 2 tipos de habitaciones. Vamos a ver pues cuál le gustaría a usted. Yo pensé que solamente teníamos una disponible, pero estoy viendo en el sistema que están las 2 disponibles. Entonces pues le comento, una de las habitaciones tiene pues vista al mar y la otra tiene a la vista un paisaje. Ambas están lo mismo, lo único que la diferencia es la vista. Ya depende de usted cuál es la vista que usted menos aprecia en su vida. La vista del mar, ok. Vista al mar. Ok, en vista al mar nos queda así una sola habitación, pero es la que está un poquito más cerquita al mar y como que huele a pescadito, pero es la única que queda. Ya depende de usted si quiere. Si quiere. Ok, pues le comento que ambas habitaciones tienen jacuzzi en el baño, todo lo que es útil, aseo. También contamos con televisión que tiene Netflix, YouTube. También contamos con Wi-Fi, porque probablemente no tiene para pagar internet en su celular. Pues sí, nosotros tenemos Wi-Fi. Ok. Y puedes comentarle también que tenemos una pequeña mesa comedor por si no gusta ir al comedor y quiere comer en el cuarto. La cama es queen. Sí. Ok, desea eso. Sí. Desea la contraseña del wifi ahorita. Bueno, la contraseña yo la puse, es páguese el internet. Sí, esa es la contraseña. Páguese el internet, todo minúscula, nada de mayúscula. Bueno, ahorita voy a irle comentando que para el desayuno, almuerzo o cena usted la puede pedir a la habitación o puede ir al comedor. Ya depende de usted. Así es, solamente tiene que llamar al 454
servicio se acerca y le lleva la comida. Yo le voy a enviar ahorita la información del menú que tenemos. Por favor, dícteme su número. Ok, ahí le voy a ir enviando toda la información. Ok, entonces sí, eso sería. ¿Qué información desea de la comida? Pues lo típico que es en la comida, en el desayuno, en el almuerzo y la cena. Usted no sabe qué es desayuno, almuerzo, cena. Bueno, no se preocupe, le voy a decir. Pues en el desayuno, huevo, tamal, palta, chicharrón, camote. Eso, café, jugos, lo que es en general un desayuno, por si no sabe. El almuerzo también puede ser un lomo, ceviche, seco de carne con frijoles, etcétera. Tenemos diversidad. Y pues en la cena igualmente puede ser una pizza, hamburguesa, un cafecito, depende a lo que usted quiera comer. También hay comida saludable por si no desea engordar, porque pues algo le está explotando por ahí. Pero bueno, sí, eso es lo que sirve. Usted puede llamar al 454, un compañero se puede acercar con la comida, usted le indica que quiere y se lo llevan a la habitación. Así es. Sí. Bueno, vamos a colocar acá. Pues otra información que quiero indicarle y que me piden indicarle, pues tenemos dos lugares de recreaciones, bueno, más o menos por así decirlo, spa y gym. Le recomiendo que vaya al gym, lo necesita. Pero bueno, le informo, tenemos spa, tiene que hacerlo con anticipación, 40 minutos para poder colocarlo en el sistema, porque si no se acumulan los cupos. Y en el gym pues sí, es free a cualquier hora, así que usted puede ir a cualquier hora del día. Así es. Sí, sí, por favor. ¿Quiere hacer una reservación ahorita del spa? Se nota que no ha ido nunca. ¿Qué tan apurado está? Bueno, vamos a colocar acá. Voy a colocar sus datos y voy a reservar. ¿A qué hora quiere? Ah, en un rato. Perfecto. Ya reservé aquí el spa para usted. A ver si es que va. Pero no vaya corriendo, no voy a hacer que se tropiece. El spa no se va a mover. Ok, entonces algo más que quería comentarle. Pues hoy día estamos jueves, los viernes y sábados se presenta una pequeña orquesta aquí en el hotel. Entonces se abre a partir de las 10 de la noche un pequeño bar. Eso sí, solamente usted dijo que iba a venir con una sola persona, entonces no se aceptan niños ni nada, porque es para adultos, nada más. Entonces le comento, pues sí, a las 10 de la noche abre el bar. Y también le voy a enviar ahorita la información de los tragos. Le comento pues que usted solamente puede recibir un trago gratis y a lo demás lo tiene que pagar. La orquesta se queda hasta la 1 de la mañana. Muchas veces medio 12:30, ya depende de cuánto lo hayan hecho. Pero tengo entendido que el viernes hasta las 12:30 y sábado hasta la 1. Así que ya usted más o menos va a saber. Ahora le voy a enviar los métodos de pago. ¿Tiene alguna otra duda? Ok. Bueno, si usted tiene una emergencia en la noche madrugada, pues déjeme comentarle. Como mismo le dije al principio, somos un hotel con prestigio. Entonces tenemos atención las 24 horas. Así que el compañero o compañera que esté en turno, siempre va a haber alguien que lo pueda ayudar si necesita algo. Ok. Sí, porque sí, ya sabemos, el hotel sabe que a esas horas siempre hay pues huéspedes fastidiosos que molestan a la medianoche, a la 1, como si uno no pudiera dormir. Pero bueno, sí, sí tenemos disponible.
ocasión yo no permito entrar a nadie. Son las reglas que tenemos aquí en el hotel. Así es. Bueno, ya le envié ahorita el pago. Por favor, me confirma cuando yo lo haya enviado. Ok, sí, ya me acaba de llegar el pago. Ahora sí, pues mi compañero lo va